Más atrás e bu ta ba mata so bu da un erinhu bu pegadu mata ntera na txon. Éra un govérnu ki ta staba la, ki ta txomadu di Burgudju, é di purtugês, purkê é purtugês ki ta mandaba na Santu Tomé, é purtugês ki ta mandaba. Boa gentis la na kaza, nu ta spera ma nhos sta dretu. Nu sta li oji pa más un konversa ku nos vovó di kel kutelu li. Mas prumeru nu ta pergunta vovó un poku di el, ken ki é el, pa nu kumesa introduzi nos konversa sabi pa li. Vovó, fala-nu un poku di bo. Ami, ami E pa N kumesa desdi ki mi nase. Mi é ka li sin ki N nase. Mi N nase na Saltus Asima, ali é Pedra Saradu. I dipôs, nton N ben pasa pa li ku nha mai dipôs di morti di nha pai. Kandu ki nha pai móre, nha mai ben ku mi pa li purki li ki nha mai nase. Nton nu ben, nu ben fika li dja mi N kria li. N kria li, prontu, na idadi di 10 anu, nha mai nbarka pa Santo Tomé, dexa-m ku nha avó. Nton, mi N kria li ku nha avó, ti ki ki mi N kaza. Mas, prontu, kriason é ka nha mai, é ka nha pai ki kria-m, mas N ten un bon kriason. Ken ki kria-m, kria-m ki N ta lova. Un bon kriason ki ta sirbi-m pa nha vida ti li ti ki N móre. I dipôs di nton, N kria e inda mudjer N kaza. N kaza ku 22 anu. E, mas é porque é si ki N gosta pa N kazaba ku kel idadi li. Nha sonhus. Sim, é nha gostu, kara, porque N ka atxa kasamentu más sedu. Ah, ok. É nha gostu. N kria kazaba nes idadi. Mutu bon. Pamodi N staba tanbe instruídu, inxinadu, modi ki N pode konporta ku nha vida ti ki N txiga na kel. Na kel idadi. Na kel idadi. Nton, N kaza mutu ben, e ka da-m mal purke maridu ka maltrata-m, nu ka da géra, nu ka ten nada ti oxi. E nu ten nos fidju, el e kria tundi ta da e imigra, mi N kiria kel otu, kel otu tudu mi ki kiria. Kantu fidju nhos ten? Nu ten 6, tudu e mi ki kiria. N sai des N pasa pa kel otus kabesona ki ta fladu netu di pa tras. Kantu imigra yo ka dexou minis pikinoti es ta Pikinoti, pikinoti, más grandi tinha, más grandi tinha 5, 6 anu. Más grandi tinha 6 anu. Mas nha ka tinha tudu fidju E, não, primeru kantu ki eu bai, N tinha 5 mininu, pamodi N ten un mininu mortu, nton faze 7. I dipôs, kantu e imigra, N ben, dipôs di imigrason ta bai ta ben, N ben ten más dôs. Ba ten más un minina, un rapás. Dipôs di di andandu es ténpu i ta bai ta ben, prontu ku nos fidju tudu dretu, ba ti te ten un ténpus anu dja e ka ta ben. Mas ami N fika pé finkadu, mi ki é ómi, mi ki é mudjer, mas grasas a Deus, Deus djuda-m. Deus djuda-m kria fidju i ka sima N ta krê más rezoavi. N ta agradise a Deus pa kel don ki e da-m, e da-m don di kria, pa N iduka. Korporal spritual. Si oji spritual ka ta bai sima pode ser. Sima ta dizejaba. Sima N ta dizeja, mas mais o menos. I korporais tanbe, mais o menos tanbe. Pamodi ninhun. ka pesoas instruídu ki ka ta trabadja pa da si kabesa kumida ô pa da si fidju kumida. Nton, ami dja mi N ta garanti ma N ten un família estável. Enbóra maridu lonji, má sénpri ta kolabora ku mi. I N ta fla si, nau, i nha família ka tantu garantidu, má tanbe Bo ka tantu. Maridu migra, pamodi ki nha ka migra tanbe? Nau, na maré ki el emigra, inda mudjer ka ta emigraba. Mas éra ómis. Éra só ómi. I dipôs ki ki emigra stanta, ki bira mudjer ta bai, i e kria pa N baba. Mas tanbe ku tudu kel mininu ki N tene pa N dexa pa N sai pa N bai, e kara pa N baba ku tudu mininu. Gosi si ka ta fasidu. Nau, mas ami na nha opinion N atxaba ma N ka pode baba si pa N largaba tudu kes mininu pa algen ba kuida del o pa nha mai ba kuida del. E dja N ka, dja N ka bai, N ka bai. Di la. Es tanta kau ben ta maria mas, ben ta maria mas, dja ami N konforta. Ti es anu ki pasa li sin si, ki N ben ta imigra, ta imigra nau, ki N ben bai N ben, i mas e ti gosi ki txiga maré di N bai pa N konxe tera pa N ben. Sidadi N torna bai, N ta torna bai pa mesma koiza, na mesma situason, bai bu volta pa bu kasa. Pamodi inda ti inda N tene un familia inda ki sta pegadu na mi ki N ka ta kre dexa-s asi. Vovó, eu não bu ten, bu ten bus minis i N kre pa bu fla-nu kuzê ki ki ta faze-u sustenta bu relasionamentu ku bu maridu ki nhos permanese kes tenpu ki nhos ten nhos fidju. É, Ami nu ten 5 fidju e nu staba tudu djuntu. E dipôs e bai e ta ben asi 2 anu alvês 3 nu ten ke más 2. Dipôs nu ben ten kel-la ke kodê, ke kodê la ten dja e sta ku 43 anu. Mas i nos senpri nu ka perde relason di kunpanheru, pamodi senpri ta skrebeba, kantu ta skrebe e ta manda, ora ki parse ku sa manda. Senpri konekitadu. E nton e ben ta ten tilifoni, minis ta kria ba ta bai ta txel, e nu fika senpri ta kontatu ku kunpanheru. Inda gosi, inda kontatu, inda sta más, inda sta más korenti ainda. Más korenti. Más korenti. Bo obi fladu ma nhu baba Santu Tumé. Nha ian. Kontanu un poku di kel vivensia la. Nu ba Santu Tumé sin, purmeru é ki bai, purmeru é maridu ki bai, purke nu kaza di dos anu. Dja ku tinha un tenpu kansadu, e ba Santu Tumé. Kantu ya Santu Tumé gonsa di kabesa. Ma inda nhos ka tinha nhos fidju? Na, yo nu tinha, yo tinha dos fidju. Nhos tinha dos. Tinha dos fidju. Primeru, pamodi ki el ba Santu Tumé? E pamodi di di anu staba dja kansaba, kel anu azagua ka ka tinha. Nton, komu mi N ka kre di nbarka, E fuxi, e bai. E bai ki N ka. Ah, ki e bai? Ele bai na 69. Na 69, na fin di anu, 69, ki anu ka da. Na bu mai e naseba. Aia. E, sin, é na fin di anu 69. Nton, kantu ki e fuxi ki e bai, ba praia, kantu ki e bai, ki dja ta tinha un dinheru di avansu ki ta dadu, e bai e da i vizinhu di roda bo dinheru pa da-m kantu ki ben sai di kabesa, N fla mi N ka ta toma dinheru, N ka ta toma, e fika ku el. Dipôs dja prontu N konforta dja bai dja, de nada fosi. E dipôs dja E era na fin di 69, nu ben entra na 70, e e manda e fla-m pa N pa N bai. Pa N ba, ke bes é pa santa pa bai. Pa N santa pa N bai, dja N bai. N ben santa me N bai, anti nen anu ka tinha inda na setenta, na julhu di setenta. Nton, N bai. Kantu ki N bai na julhu. Agostu, setenbru, outubru, nuvenbru, dizenbru Purtugal abri purmeru bes na fin di setenta purmeru bes inda si tudu mundu sa ta nbarka go ago ano la pa Santu Tumé di la nu sta la nha irmons ki staba li ya nbarkaba nu sta la nu ten. El e ten 3 anu, ami faitaba mi 7 mes pa N tinha 3 anu. Nton, e nha armun manda manda buska-i pa Purtugal. Kantu manda buska-i pa Purtugal, ami ta faitaba mi 7 mes pa N tinha anu di kontratu, pamodi 3 anu ke kontratu bu ta ba ku el. Di 3 anu bu ta fika livri. Nton mi faitaba mi 7 mes. Di la es spera-m na rosa, ten 7 mes di ki faita-mi pa N finda kontratu, nu kumsa sai di rosa. N ta trabadjaba na rosa. Na rosa, na rosa. Nton e ben renda kasa na sidadi N fika, e leba pa Purtugal. Rosa é povoason? É... Sin, rosa é si. Nau, rosa é moda di la Somada, é un rosa. E la la Rubera da Barca, ô la Serra, ô la Tarrafal, asi, e distânsia. E nton é utru un rosa. Sin, nton e nu Na ta sta. kultivu di kuzê? Ha? Na kuzê ki nu ta trabadjaba? E trabadja na kapina, e na panha kakau. E na omi ta koba braku, mudjer ta karega planta pa pui na braku pa planta kakau. I kakau, o ki ten kakau ki bu ta panha, omi ku mudjer. Omi ta korta, omi ta korta ta pui na txon, bo bu ta panha bu ta pui na kuali, bu ta ba baza na trator. Kau grandi. E. E mata e kau grandi, é un rosa. Bo ki na kel rosa bo ta anda undi ki sa ta meste trabadju bo ta mandadu. Modi ki era trabadju la, dinamika? E, trabadju bu manxi, se kapina, tudu algen é kapina. Kapina padja sima sta li sin si mas e kakau ki ta podu bo ta kapina gora pa pa kakau kiri. Kapina so ku maxin, mondi so ku maxin. I dipôs, se kakau, aki kakau dja pari ki dja ten, bu ta bai omi ku si saku ku si ganxu na kosta, ku si saku na kosta, ku si ganxu, korta kakau, e ta intxi si saku, e ta poi na txon, es ta ruma na txon la, bo go ki mudjer go, ku si kuali ta ba panha, ta baza na na trator, ta leba pa pa sekador. Mas inda ne ka si, inda é ki omi dja pô na txon. Mudjer, mudjer ta karega, ta, es ta, ta ruma la. E, pur izénplu, montinhu, montinhu, montinhu. Omis tanbe ta ruma montinhu, montinhu, montinhu. Mudjer ta sai ku si kuali ta korta kakau, tra kel bagu, dexa kaska la. Kel bagu e poi intxi kuali go pa baza na trator. Mais ou menos kantu trabadjador nhos ta staba la? I nhos ta paraba la ou nhos ta baba nhos kaza? Nau, nu ta mora la. E na undi ki nu ta mora. Nu ta mora. Nhos ta mora na kel aldeia, dentu di Ora kel. ki nu larga tra. Dentu di rosa ten dipendensia. Ok. Bo la monti la un dipendensia. La limprera la é un dipendensia. Ka ta moradu algen kasa te gran gran asi la. Nu ta mora roda roda. Kada roda ten si nomi. La monti la, pur izenplu, é un dipendensia. E pode txoma o Lenba, o San Juan, o Vrigoma, o Ponta Frada, o kada un ta ten si nomi. Mi kantu ki N bai, Nu bai, nu ba pa un pa un dipendénsia ki txoma Kadon. E dipôs kantu nu txiga dentu Santu Mé ki nu bai na kel rosa, e era lonji, na Dipendénsia, mas era lonji di sedi, ki é Rosa Grandi, ten un sedi gó, ki é la undi patron ta mora, kada rosa ten si patron. Nton, e fika lonji gó. Kantu ki nu txiga la, nton. Ami gora é rafilon, é rafilon li di Kau Verdi purki ku santu ki ta fladu ami dja N bai pamodi nha mai ba Santo Tomé ma dexa-m ku vovó pamodi nha vovó ka dexa-l ba ku mi. Pamodi ma N ta bai ma foru ta ba fase trosa mi la Santu Mé. Ka dexa-m bai. Fika ku mi fla ma mi N ka ta bai pamodi ma ya N sta ya N da rapariginha si ma N ten 10 anu ki N ten. Ma ma dipôs. Foru é kes patron la? Foru é fidju di la, nativu. Nativu di la. Nativu di la ki é foru. E nton e ago kauverdianu senpri ten si nomi, kauverdianu. Sin, agora si kauverdianu bai ba ten fidju ku es, o branku ben ten fidju ku es, e ta txomadu ten un nomi ki ta dadu go, pamodi e musturadu. I dipôs, ami N bai, bai pa kel dipendénsia i kada un pa la i kinti nu staba, i dja mi N ten ki ba pa la, N bai propi. Rafilon? Rafilon ki N bai bai pamodi é so pretu ki ta manda na bo. Ah, ok. So pretu ki ta manda na bo. Pretu ki mandadu manda na bo. I kel abo. Pretu ma bo. Si, Tudu pretu. Pretu ki branku manda, pretu Si manda. ma nos ke bes nu ka ta flaba ma nos era pretu nau sima es, bu ntende? Bu sabe ma era kolonial di purtuges. Nu ta xinti un kuzinha más branku. Isu mesmu, nu ta xinti más. Sim. Sim. Ok. Nton, ami N bai. Bai i kel-la ki nu podu nu manxe, e pô manxe, anti manxe kel kapatasi, kapatasi é so foru mê, bu ta atxa e pa bu, e pa bu labanta e ta tudu grasa labantadu, labanta pa ba trabadja. Nton ami N bai, ka dura ki mi N bai nobu N ka sabe nada, N ka sai kapina, N ka sai kebra koku. N kuse ki N sabe? N ka sabe, é pa N prende. Nton, nu podu ba kebra koku na zona ki ten so koku. Dipôs, kantu ki mi N ba kebra koku, bu ta bai di parmanhan pa tardi, pa bu kebra koku bu ten ke faka ku ke pusu tene pa bu tra kel gransinhu ku pa ti ki intxi kuali. Kuali bu ta dadu 4, 5 pa bu intxi pur dia. Gosi N ka ten razon. Nu nu bai. Kantu ki dja nu tra tra ti sukuru fitxa bu ta kumsa largadu bu ta kasa purke konta ka sa ta da. Ah, ten ki ten vida pa trabadju ku fasi. Aian, i nu ka kasa. Inda go fladu na ma no nu ka ganha dia purke konta ka txiga. Era mi ku minina di prinsipal. I na di prinsipai tambi é mesma kuza, nu baba djuntu, si maridu dja sta la te frenti, nu bai. I dipôs, kantu ki nu bai, nu ba kasa, nu txiga nu da kexa, fla maridu kuzê ki sa ta pasa ku nos na matu, so Maria. Omi zanti manxe po rostu pa korodoria li sidadi ben kexa. Kantu ki ben kexa li na korodoria, manxe sedu nu txomadu pa forma pa na trabadja. Ami N fladu si, E, sinhora Alice! El responde, Undi sta sinhor Quintino? Ei, ami labanta dianti manxe sai mi N kodjei, N ka sabe undi sta. Mosinhu stória. I dipôs bu txigadu pa Marília, Marília, anha undi sta sinhor Masalinu? Ami N ka sabe, mi labanta anti manxe sai mi ka fla undi ata bai. No dja nu sai undi omi bai, el é di pui pui. I dipôs nu ba na trabadju, na trabadju kel anu la Kau Verdi ka simiadu nen miu ka nase. I. Kantu nu ta subi di trabadju purki nu ta ba trabadja la fundu sima konforti la go subida go pa nu subi ti ki nu sai kasa. Patron pega-nu na kaminhu nu ta fla, Txiga para karu. Kenha ke kenha ke e Alisi. E rabida pa Marila e fla, Marila ruponde-l, Ah, é nhos ki manda maridu di nho ri pa ba sidadi ba fase kexa. N fla, Ná, nos nu ka sabe undi ki omi bai. Nos omi bai, ma nos nu ka sabe undi ki omi bai. Kantu ki nu txiga, nu subi, N ben patron rabida fla, Nhos entra na karu nu subi. N entra na karu patron nu subi, purke kau ta é lonji, ka pertu nau. Nu subi. Kantu nu txiga la na kasa, el rabida el fla-nu si, Pa nho ruma kusa di nhos, manhan ka nho ba trabadju pa ter tretor ben toma nhos pa leba nhos pa sidadi, pa vila. La pertu di mi, pa nho ba fika la djuntu mi, purke nho ka ta atrevidu ku el. Kel nomi pa Santa Catarina é? Santa Catarina é tudu, É tudu kel área. é tudu e rosa. Rosa é Santa Catarina, ma gora dipendênsia. Eu bo, nu kontenti, nu kontenti. Manxe kel otu dia nu ruma nos kusa ku nu rodja tudu nos kusa ku nos mininu, nu ruma tudu, sodadu tretor txiga, nu kamba sedi, nu kamba sedi. La sedi nu podu na un zona bo ki fika pertu di, pertu di patron, me pretu, pertu di sedi i la ten tudu kusa pertu. I dipôs gora ten sedi ki é Vrigoma, ten San Juan, no nu podu na rosa San Juan i fika di pa riba si. Nu sta la. Ma nu bai kontenti purke un fetor di matu éra purtugês, kel otu éra pretu. Pretu ku purtugês es ka igual. Nau, pretu ku purtugês ka igual nau, kada un ta manda di si manera. Nu podu la, ala dja, ala bo nu toma juiz, ala bo nu toma juiz. Nu fika la na Rosa San Juan ti ki nu finda nos kontratu. Ti ki nu finda nos kontratu, ma mosinhu trabadja kakau, kapina, kebra koku. Tudu dia di nada. Kel ki ten koku é so koku. Ta sai di un dipendénsia u ta kebra koku la kel otu dipendénsia. Abo bu ta bai na karu, ta tomadu na tretor, bu ta ba kel otu dipendénsia u ta kebra koku. Mas ke kebra koku? Eu no mudjer kuazi nu ka ta tra. Nu ka ta sabe tra. E ku faka pa bu kurkoti koku ti ki bu intxi kuatu o sinku kuali koku. Omi ki ta kebra, omi ku es so pa ratxa. Ta ratxa ku matxadu. Kila kes ka ratxa ses konta ki e dadu ta djuda-nu tra koku. Kapina o mesma kuza. Omis ta bai ta kapina di ser ta kaba ta djuda-nu dja nu ta ben kasa. Dja trabadju ka mansu nau, trabadju é konplikadu. Tratamentu éra modi nton? Tratamentu, prontu, mi N ka ta fla ma nu bai tratadu purki nu atxa ta fladu di tratamentu. Di bon ô pa mau? Nu ta atxa ta fladu ma kel otu. Dipôs di indipendênsia, nton ki mora di Kau Verdi, ki éra purtugês ki ta mandaba. Nton na Santu Tomé tanbê é purtugês ki ta mandaba la. Ntende? I nton, anos kantu ki nos nu bai, nu atxa ki rejimi dja kaba di matansia. Nhos ka prizensia nun tratamentu medio ki ka txiga matansia ma un. Nau, nau, grasas a Deus, grasas a Deus. É trabadju ki kel ki bu dadu é pa bu fase, si bu ka kaba fasel oxi, bu ka ta ganha dia, ti manhan bu ta ba trimina bu ta kumsa ganha dia. É kel-li ke ke ki nu pasa. Dor mas tanbe, bo si bu sta duenti e bu ten ki baxa ospital, bu ka na kasa bu ka ta fika. Bu sta duenti i bu ka ta trabadja oxi, bu ten ki ta baxa ospital. Purke si bu ka baxa ospital tanbe, kel dia bu ta kumedu boka ku el i bu ka ta ganha. Aia. I dipôs, ami, prontu, N ka ten ki kexa dimás pa N fla mal, purke mi N bai, N ten un fidju la, mi e kusa, kel konvalesenti ki bu ta dadu, primeru bes N dadu un mes, dipôs jintis más antigu fla ma éra 15 dia, mas ami dja N dadu un mes, ma kel otu dia so manxe di un mes, ô ku txuba ô ku sol, ten ki labanta ô ten ki bai. Éru es ki N bai, ki N pari 30 dia, kel otu dia kapatás txiga-m na pórta, manhan pa N ba aprizenta pa trabadju. Bai, N dadu kapina, purke kapina é konta pa bu trabadja más faxi, poi N kasa, poi N sai di mininu, mas ten ama di krese, bu ta poi mininu ku si leti, si kusa ki ta da, bu ta bai bu ta ben sabe di. I dipôs, mininu txuba txobe na mi, ti ki kalabi ka ten kau kalabi mas, N kaba, soi sai seka, bu ben kasa. Tema nos é tudu piladu, tudu kusa ta due, tudu kau ta due. Bon, na segundu mininu, purke tambi mininu lambian. É, na segundu mininu, N dadu un mes ku 15 dia. Dja N pudu 15 dia riba di un mes. Kal kantu ki di, di, di tempu di bu torna ten kel otu mininu? Di kantu tempu? Distânsia, ya. Ui, Un riba di. distânsia era mudja. I marsu, marsu. Ai, pa mi, nem ka da. Na pera, marsu un anu kasi. I fevereru, marsu, abril, maiu, junhu, julhu, agostu, N ten kel otu. Por isso que N pergunta, kel desgrasa, kel Kel é filis Eu ku fati. El é Ka ta filis, un mês nem ano. el é filis ku fati. Nton, tras di fati, fati nase na agostu, dia 31 di agostu, dja el ta fase anu gó 1 di setenbru ki fati nase. I 1 di setenbru ta ser un anu. 22 di agostu N ten un mininu si tras. Nen anu ka ten go. Pamodi Fati nase di 7 mes, kel mininu nase di 7 mes. Aia mas dja e ka di 7 mes ki fasi more. Aia, purmu kantu e ta more e tinha 11. 11 mes purki era na julhu i na agostu ki ta faseba el anu el more na julhu i é 11 mes. Kontanu kel storia go di di kel di kel morti la é interesanti mo ki pamodi kontisi mo ki kontisi kuzas na katrafuga kes monti kuza. Na i purki mininu sempri staba duenti. Nton ami, kantu ki omi ia bai Santo Tomé, di Purtugal, ya Purtugal, kantu N ten nha anu di trabadju na rosa, N ben fika na sidadi, N ben, dja e ben ba Purtugal, ami N fika la. Kantu kel mininu el nase dipôs ki dja bai Purtugal. I dipôs i. Nton mininu duense na tenpu ki Pati staba duenti, N ben ten kel mininu, so di pari sangi ki N ten sangi fraku go ki N sa ta more djuntu ku mininu ku tudu mininu. I dipôs pamodi N pari mutu riba di otu, bu sabe la ka ten kes tratamentu. Adekuadu ku trabadju ku tudu kusa. Nton kantu ki N ben ten kel mininu N duense go pa N móre. Dipôs mininu Primeru, nha ta baba Purtugal. Papel sta tudu prontu pa ba Purtugal. Pasaji pagadu, tudu nos kusa, gradi dja N fase purki di barku nu sta baba pa nu ba Purtugal. Nu i dipôs tudu fetu. Nha genti, N sodadu mosinhu rabenta 25 di abril. Kantu rabenta 25 di abril, kauverdianu dentu di Santu Tumé bira ta kore ta sukundi. Genti di la labanta di txon ku rubolison ke pa bu kore des. Ta toka dianti ta fai ta kontise gera nau. Briga ku mor di pikeru di pingu txuba li sin si kauverdianu fidju gentis familia di genti li sin di na pingu txuba li N ka sai si nhos ta da pa nhos konxe es ta moraba dianti kaza di Italina Juzé Tabari la kel rapaz txoma Nuna si pai é omi Manelinhu ki txoma pa riba kasa Litisia Pa riba kaminhu pa ki ten un padueru la, la ki es ta mora. E rende kel rapasinhu dadu pankada ki pasa na porta, dadu na bira di morti propi. I dipus nha rende anos nu bira tudu ta deta noti ka ta durmi. E rolisu, e rolisu, e kusas, e trapalhada di kel 25 di abril dja kusé ki fase. Dentu kel revolison ki sta 25 di abril era na abril, maiu, junhu e anos tudu prontu pa nu spera barku pa nu ba Purtugal. E dia sodadu dadu notisia fladu barku ki ka sa ta ba Kau Verdi i ka ta Purtugal barku é pa Kau Verdi ki sa ta bai. Barku sta na Angola pa nu pripara pa nu spera barku ki sta na Angola ta ben pa Santo Tomé pa tuma algen pa traze Kabu Verdi ka pa leba pa ka pa leba Purtugal. Nos erba suguru N labanta kel otu dia N fla bon ami ô Purtugal ô Kau Verdi mi N ka ta fika. Disididu. Nau, mi é Purtugal ki N sa ta ba. Agora, barku go é Kau Verdi ki sa ta ben. Nxen da spidienti, nxen ba undi ta fladu koredoria, bai. Bai txiga fladu so kenha ki tene mininu di 5 pa riba, mi N tene 5 mininu. É go ki more N sta duenti go. Bos sta duenti ya N ka nternaba el inda ma dja ba nternaba. Nton e ben koredoria txiga N ba papia la fladu anha nha ta bai nha ten 5 mininu anha nha ta bai. E dipôs N ba pa ajénsia di viaji. N leba nha dinheru di viaji ki N paga pa pasa-m el pa i mo ki ta fla koredoria koredoria ki ta pô-u bu dinheru na kuza di Kabu Verdi na banku di Kabu Verdi bu entra li di Praia N podu nha dinheru N kanba baxu N ba da nha mininus Purganti ta fladu karamulianu ba kanba baxu N der karamulianu nu ba kasa nu sta tudu ma Ramedi ki ta dadu mininu é pa linpa korpu, bariga, e si tene bitxu ta sai, tudu kes kuza pa pripara pa viaji. Sin, ka ta sai di país sen ki toma kel ramedi. Nu ba pa kasa, nu ruma tudu, nu fika nu ta spera barku si. Mininu N tinha na ospital. Dipôs, sodadu torna dadu radi. Barku sa ta bai pa Kabu Verdi, dja txiga, dja txiga San Tumé, ken ki sa ta bai kis tudu pa labanta kel óra. Nos sinhor di noti, labanta, junta mininu ku no karga, pô na karu. Nha mininu N ba pidi la ospital N dadu nha mininu N sai ku el nu ben pa nu ben pa kaxa kantu ki nu ben pa kaxa barku intxidu di purtuges. Ku se banana ku kusa ke dja intxi barku dja ben pa kau. Dja ben pa pa kaxa. Ti ki e ben di Angola go pe pa e riba Purtugal sa ta kore tambi. Kes intxi barku go ta kore pa ba Purtugal. Tantu ki e ben na Santo Tomé. Labanta pa riba Santo Teres Podu na txon fepu ka fika Pa nbarka algen di Kau Verdi purmeru Pa elis kunsa nbarka pamodi es es ta binha praia pa es kunsa ba Purtugal Mas tanbe es era txeu ki ka ta da pa nos tanbe nu binha Nton es podu na txon nu podu anos Nu kunsa elis kunsa pudu Nu durmi na kais noti ti manxe Mudjer kauverdiana mininu more la aeroportu e i dipos la aeroportu ela kaxi no di la kantu ki mi dja nbarka ku nha mininu ki staba duenti ke ki more staba prontu kantu dja nbarka ku nha mininu Mininu. É kel mininu ki N tene na mon la, el txomaba Juzé Antóniu. Na ke ki staba duenti? Aia. Na ki móre di otu algen ki móre ki ka sta duenti. Ah, ki ka sta duenti. Nton, e kantu ki dja N entra na barku, go ki stadu na rabistu gora. Purke ku N ta rabistadu tudu algen modi ki sta, kada algen ta podu na si lugar. Kantu N txiga na mi ki N atxadu ku kel mininu, nau e na mininu ku es ta toma mininu ku mi pa el manda pa ospital di di Santu Tumé. So nha kel otu mininus go ke pa ben ku nha karga ke pa ben. Por isu mininu internadu la so? Nau, mi ku mininu. Purke mininu sta novu. Nton, N poi ke go nega. N fla el, mininu ka oxi ka onti ki duense. Agora pa N torna rabida ku mininu pa ospital é la ki nu staba, ki dja N sai dja nu ben. N fla el, tudu modi mininu kel-li, si e sa ta bibu, e ta bibu, si e ka ta bibu, ta móre. Má rabida N ka ta rabida. N ta konforta, N ta ku nha mininu. Kel otu pa N larga tudu ko, pa N larga-u e kantu? Kuartu mininu? Kuartu. Ben sen mi. N fla, N ka ta bai, mininu sta ntenadu. Dipôs es tilifona pa ospital di Praia, da-s informason di mininu, ku pena kaminhu, nu ben pa Kau Verdi. Nton ben di kuatu dia ki nu entra barku, mininu móre. Ma mininu ta sta mariadu. E, mi dja N odjaba el, ma mininu e ta moreba, sikrê N baba pa ospital N ki N ka binha, ma i ka ta viveba nau. I dipôs nu nbarka di kuatu dia, mininu móre. Móre, nu ben. Nu ben tudu normal, nu ben na praia primeru tradu, purke un bes ta supuitada na mar, ma dja na kel momentu dja ka ta supuitada nau. Es ta ben, es ta toma, es ta guarda la na barku, óki es ta txiga na praia la dja, es ta txoma jenti di ospital ta ba toma mortu na na kaxa, ta ba toma la na barku, i nen bo dja bu ka ta oia mas. I dipôs nu ben txiga na praia la sin sin. I dipôs di praia nu ben pa li, grasas a Deus nu ben pa li i Purtugal N ka bai pamodi tambi N ka fase lisensa pa N bai pamodi nha fidju ki N ka kre larga, pa larga atoa asi ka konven pamodi N ka gosta pa algen kria nha fidju nen nha dona nen nha mai sin pamodi ami N kriadu N ta lova N kriadu N ta lova nha kriason ken ki kria-m N ta pidi pa el tudu dia propi pamodi el ka kria-m mal kiriadu mas e ka konven pa nha nha mai pa kria nha fidju. Nau, N ka atxa ma é, N ka atxa ma é dretu. Mai pa kria si fidju, mai pa kria si fidju. E ta kria si fidju, e ta kria si fidju tudu armundadi dentu kasa. Fidju pa más ki bu kria fora, pa más ki es sabe, pa más ki nhos ta da dretu, ma é ka sima kel armunsis ka ta fika sima é ku kel ki ka kria djuntu. Pur isu ki ta konven raparti nha mininu pa kada un kria pa si ladu. Ten ki ta ten diferensa. Nton pur isu, kala un di N kriadu ki N ta xinti diferensa, N ta xinti diferensa dentu kaza di nha mai. Dentu kaza di nha mai ki N ta xinti diferensa di kriason ki nu kria rapartidu. É pur isu. Dja prontu, pa ti gosi li. Ami N ta lova Nhordes, mi é filis, N duense, N ka duense di mas ki N duense ki N utiliza, inda kabesa inda N tene, N ka ta skese txeu mas inda N sa ta raparti un bokadinhu. Na, obi, obi ensinamentu di nha ta fla di un mai pa kria si fiju é kazu pa analiza pa gosi ki minis sa ta viaja ta dixa mininus li. Ki sta duedu propi, ki sta duedu propi, aia, sta duedu propi, pamodi e gosi nen ka sta sima kel bes, kriason gosi dja, pamodi tudu kuza muda, tenpu muda, i dja nu ka, e ka sta bunitu nau, mas prontu, i sa ta fasidu go, mas ka sta. Mi N fika ku el, mi N fika ku el, purki N fika ku bu netu, i mas mi N sa ta odja ta fika i pamodi ken ki sa ta fika ku el ka tene tenpu, ka tene kondisons di kria mininu, nau. Kria mininu é ka so pa da kumida, pa bu da ropa pa bisti, dja sta bariga fartu. Agora ten kel otu kusa go, ke ki ta fla di idukason. Kriason é ka so maior kumida sa ta kria bo e ta subi si nau. Ki mi N ta atxa, ki mi N ta atxa. Pamodi é kusa ki N prende txeu, N prende-l txeu, N prende-l ku igreja, N prende-l ku gentis más grandi. N prende-l ku nha avó porque mi N tenha un avó ki ki era avó ti kaba na nada. Nton, komu N gosta di kel, N gosta di kel kriason ki N kriadu ku el dja N ki. N ta kre nsina di bo tanbe. Aia, aia. Nha stória é txeu interesanti. I dipôs i. Dja algun pergunta ku N ta bo? Bo ten stória Você? bunitu. Ah, mi ta pergunta. Eu vou contar um bocadinho de de lado li, pamodi se calhar meninas ka ten noção, mas a e a nós não tem. E tudo que essa área ali, pamodi Parece tudo ma ainda escola nu ka fla onde tinha nu sta. tinha tinha pessoas que ta morava tudo txan direto, tudo kes Sim, tudo que é lugar kutelu ali. lá era cheio de alguém. Era cheio de alguém, cheio de população, Sim. cheio de vida. Cheio de alguém, Sim, cheio de. sim. I dipôs pa kósta di pra la, ki é baxu di ke kutelu la tanbe, era xeiu di algen. Má gósi, sta tudu bandonadu. Bu ta sai la própi otu kau, bu ka ta sai nen si algen moraba. Nhu ntende? Nton, tudu kel la. I nu ten di pa tras li, kel la na kel otu ladu, sta la. Tudu kes la tene kasa, ki é padueru, tudu era xeiu di algen. Fika so un kasa li mas frenti la sin si ki fika, kel otu tudu abaxu la nada nada. Algen dja ka, algen é ka so uma ora ki sai, é ka so nbarkason ki sai, é mudansa, é mudansa. Nton. Kel kuza ku ta flaba di tabanka di Txandiria. E agora ki N ka mutu sai konta, pamodi mi dja kantu ki N labanta dja, dja N ka ta lenbra di N atxa tabanka. Agora N atxa nha avó ta konta ma la tenba tabanka i ki ta brinkada, ma el propi era rainha di tabanka i dja mi kantu ki mi N ta lenbra, N ta lenbra dja so ma gentis ta toka korneta o ke fase ladainha, o ke es fase ladainha pur anu. Nton kel rapasis más nobu ki fikaba la. Ta sai ta toka korneta na kutelu la, ta ba riba ta ben baxu. Es ta fla furta santu, mas mi N ka pasa pa la nun dia na kel ladainha pa N oia kel la, pamodi kel bes mininu ka ta ba kau faxi, e toki e kiria ki e txiga bai. Mas es ta sai es ta tokaba korneta na kutelu la, es ta fla di furta santu, e kel li kel la ki es ta faseba, mas kel tabanka propi ke dja N ka atxa nau, ke N ka atxa. Ten otu stória interesanti tanbe ki é bon ki bu partilha ku minis li, ki era ki é stória di mamai, di nha burdona, Arminda, Arminda Alisa, nha dona, dipôs ten nha burdona ki móre há 3 anu, Ke ke mamai nton kel stória di kantu ke tradu di kasa ke pode radomu. Kel stória di monti algen. Kel stória ki nu ta kre sabe. Nu ta ri oxi ma kel kel bes nhos ka riba. Na ke nu ka ri nau, ke nu txora propi. Kel txoradu propi. N primeru, N primeru mi ki txora pamodi ami dja N staba sabida, dja N staba sabida. I dipôs i minha mai tradu di kasa dôs bês. Primeru bês na juventudi, na jóven. Era jovem inda sabe, adolescente. E depois ki ta kontadu, ki ta kontadu ma kel di trago ke ke go ke N da konta, ke N da konta. E depois e pamodi N staba li na kasa li sin si, boka tardi sukurinhu dja daba. E depois e. Nelinho dja staba nasidu, tinha si, ya Nelinho dja tinha si anu i ta dos anu. Nton, i argen txoma-l la, ben nu kontra li, N da-bu un rekadu ki N dadu pa N da. Purki bes argen éra sinpli propi. Bu ta txomadu la sin si, si kre sta boka tardi o ke, bu ta ruspundi. Pa N da un rekadu ki N dadu pa N da-u. I dipôs nha mai bai. La kel otu banda la, omi di la sin sin ki moraba na kel kutelu la, kantu ki txoma-l, kantu ki el bai ki el kontra ku kel omi, nton omi gosi éra kre dos o tres. Es panha nha mai por riba di onbru, es kanba ku el la, ta bai ta grita, ta bai ta grita. Mi ku nha avó go nu bai kel ora ses tras. Oi kel ora ses tras nha avó staba inda mudjer forti punilinhu riba kosta di nha irmon e dipos bua nu ba la di pra la gosi axu ke kutelu la go na fundu nu bai omi dja pui nha mai denti kai fitxa porta fika ka abri porta fika ka sai nu papia na rua nha avó kua ti ki ka pudi. Por dentu ka fitxa porta ka dexa sai. Eu ka dexa sai, nton no nu ben. No nu ben, omi fika ku nha mai la. I dipôs i i i bu sabe kel omi li é ken? Pai di é pai di Rosa Tutinho. E dipôs fika la, fika la dja, dja fika la, purki dja, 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 nton fika la, fika la, fika la, kre N ka ta lenbra si, ka lenbra, dja N staba ta N ka pode lenbra tudu kusa, dja di ki bes, e dipôs e. Pasa pasa un ténpu, nha mai parse grávida. Ómi, na, ma mininu kel la gó ma ka si fidju, ma ke ma mininu ke mi pa e tra ke mininu. Nha algen ta pasa mal. Ma mininu ka di se, mi é pa tra, mi é pa tra mininu, mi é pa tra kel mininu, ma mininu kel é pa tra, nton nha mai ka kre dja dja ben, larga-l ben. Kantu ki ben, e poi nha mai furtu, ke bes, mi ka sai si ta pagadu, ku sai ki ta fasidu. Po futu e ba kexa e paga sertu e ba kexa la ta rafai a la ta rafai ke bes podu nha mai dentu kadia purki ma furta omi ma ben kui. Kantu ki bu ta mandaba oka di trabadju kes kuza la rubera la ki gentis ta poba na kadia? Ah! Vovó kontanu kel parti li. Kontanu. Na ke go pon na kadia e ka un bes ke oferesen na. El e mas di un bes. Kontanu li. Na, o kel e mas di un bes. Pamodi e kusa di era ke strada di baxu di faseda la. Nton, pur na trabadju kel anu, kel anu ki N ben di Santo Tumé, inda nen ka dadu indipendensia inda. Pamodi kel anu ki N ben na 74 ki N ben, N ben txiga N atxa ke strada abridu, abertu, mi N podu na trabadju purki N ben di Santu Mé sa ta N podu. Nton gora dja kumesaba kanpanha di partidu go, ke sima no ki sta na strada la dja e frontadu ku el. Ta sodadu es ta txiga e pa tra tudu algen di trabadju pa ba pa kel runion. Pa kel runion, tudu algen pa trai trabadju pa ba pa kel runion. Nton i asves nu ta dura ku el, nu ta di dangu nu ka ta ba kel runion, nu ta i kusa. I dipôs omi bira ta ben, oi ki ka yeta la ta ben ta txiga ta sanha, kel dia e ben e fla nhos odja li sin di nhos ta disdangu mas. Ta bira ki kel-la ki N sai la, ki bai li Ponta Giau, li baxu, ki nhos odja mota ta ben, nhos ta, a ki N ta txiga li, N ta atxa nhos tudu rodiadu li sin. Nu ka, nu ka kudi-l, nu fika la. Nton, go tinha un kunpadri di meu li sin, si di pa tras li, el éra militanti di partidu, i tanbe éra kapatás di strada. Nton, es ta kunbida bo pa kel runion. É kel runion ki es é so bai, é kel runion ki es é so bai, kel runion. Bu ta atxa ku roda pilota nha boka di nha Un fresku. Ses tras ta kanba runion gosi di noti. É so di noti purke di dia é pa trabadju. E dipôs ke dia sa ta papiadu di ke ke sin ke dia ken ki kaba runion tudu kortadu dia di trabadju. Dipôs N fla si, el kre pensa ma argen é purku soitu. Ki tudu dia é pa ba runion go kaba inda go di noti otra bes. Jizus Maria, N kortadu 3 dia di trabadju kreu aruma propi, N podu li na kaxinda pamodi N fla ma ma mi N ka purku soitu. Nton pur kaza N ka purku soitu N podu N dadu kastigu di di kantu dia di trabadju mi N ta mi N liga-s ami N ka liga. Un bes nton i la katibu me ki N sta na trabadju Mos di Fifi ke ki sta moradu la somadu la Arseni Arseni Fifi e nu ten lugar djuntu li saitu li kila ke ben lugar nada e ka ta fase ta xinta na pe di sombra pinheru el e kansan so kabesa pe mostran di partidu pe mostran di partidu pe mostran di partidu purke PICV di PICV PICV ka kre da ki manda ki si ka ten Jenti mundinhu ta kansa kabesa ami tambi N ta kansa kabesa purke di kila ke fla-m di se N ta fla di mi nton kel dia go dja bira go es ta poi algen na kadia N sai di strada la N ta ba riba da fa konpra N sai riba ku di katibu N ratxi ku el sima N kontra ku el sta na si jipi dja dja dada jipi go dja ke sa ta fase kanpanha ne sima el kontra ku mi el para karu Arlindo Armindo Mundinhu go el pensa pon na kadia un bes el rabida el fla-m si Oh, e tra-m konbersu di partidu. Ala onde para karu e tra-m konbersu di partidu. N fla, na e bo. Ami, ami e so pa votu ben li pa N ba vota. Ami ta tudu, ami ta tudu. Ami bo, mi dja N sabe ma argen, so bu papia un kusa ki ka favor di partidu, pega ba fitxa na kaxa. Eu. Anda e padudu riba kruz katibu la e pasa e kanba baxu. Ami N ba da nha rezon. Na e ami mi boka é un bokadu soberbu, N ka ta mutu rabaxa nau go. Ami miasan es ta miasan di ves i pa tudu ladu. Es ta miasan pa igreja, es ta miasan pa li pa la, pamodi kila ki es kuza ka sta dretu ki N papia ya ka ta. Pa ka fla, pa oi pa kala. Pa ka papia di asuntu. Pa ka papia. Si bu papia dja ki ka fila. É verdadi, mas não fala do assunto. Ah, ke bes ka tinha liberdadi inda, bo ke bes bu ta bo bo gosi di bu ta papia kusa ki bu kre, ka ta feresedu kadia. Hum, abo ke bes di asin nin ka dada dipendensia inda, bo staba na kampanha. Porque kampanha te era rixu tambi dja ki Ke di ke bes dja ke ka ta ben mas. Nta ke era so kadia, tinha otus kusas. Nha fidju, nu ba kampanha na praia, un omi di kaieta ki txoma Tui, ruma tudu mundu di kel konselhu li, nu kanba praia. Sozinhu gosi di ta dar ken grasa propi. Ma ki pensa ki era grasa. Eh. Ah? Nu kontinua. Mininu, kantu ki nu omi juntanu moku li. Omi txoma Tui di Tui di Garbela. I dipôs nu kanba praia, ma mosinha é karu ki ia toma txadja. Kila ki nu ta na kaminhu, jinti sa sai ta djobe ta fla, Nho bai nho fla ma nu ka kre. Nho bai nho fla ma nu ka kre. Nho bai nho fla ma nu ka kre. I nu bai. Antis ki nu txiga dentu praia, na atxa mundu vazadu go ku bandera, ku tudu kusa. Assim, nu fronta ku mundu, nu ba txeu, ma nu na atxa ki ma txeu. Toma tudu rua di praia, kada un pa si ladu, ta grita, nu ten, un ta fla nu ka kre, nu ka kre, kel otu ta fla nho ten ki kre, nho ten ki kre. Kel-li sima mudjer prenha pa pari. Mudjer ma ya prenha ta pari kel ya kenti kel oi kenti li kel li bai ganhanu go kel li da grasa porque ganhanu kel li sim ma mudjer prenha prenha ma dja prenha pa pari kel li nhos ten ki kre nhos ka kre ma nhos ten ki kre polisia baza nos tras sima renadu ke pa tadja go ala ke ki sa ta pidi ke sim para pa independensia. Sim, kel era pa independência, nha genti. Nha genti nu fronta dentu praia, faitadu ku briga, e batadja kumpanheru, e polícia sakedu porque ta briga. E Joana dom ba praia pa ba nega e independência. E ten un fidju ki sta staba la somada la sin si ke ke mos ke du i mo di Joana Pulu. Ewa Pulu fla mi kre pa karu rabida ku Joana na kaminhu pa Ewa dizordi dja dia na mundu gosi dizordi ka sta ma gosi li é so pa papia pa kusa ma. Gosta di otu manera. Gosta di otu manera. Gosi di zordi di otu manera. Gosi di gosi sta liberdadi. Dja bo nen si bu papia rixu mas é ka sima ke bes. Ke bes liberdadi ka tinha bu ta papia rixu dentu kadia. Kantu bati te dja ken ki ta papia rixu bira ta papia ketu pa ka kadia. Valente Carlos. Abo. Oh, Nhor Deus. Ba ta lembra algun otu kuza pa bu. Partilhanu di ku nos un stória nu é pikanti. Stória txeu. Ai. Ai. Na, se pa stória si pa konta la kel é txeu ki nen otu ka ta lembra mas. Vivênsias, ha? Kel-li Nen kuzas ki nu ka pode otu ka imajina. ta lembra mas. Ami kel aninhu ki N tene li dja N odja txeu kusa. Ami grasas a Deus N ka pasa un na nha pesoa N ka pasa un vida tãu tãu kasabi, tãu kuzadu. N bira maltratadu, N bira. N ka ten kel-la e. Ami se si na vida di kazal maridu nu ka sta djuntu mas grasas a Deus mi N bai N bai Santu Mé nu bai nu ten 3 anu kuazi 4 na rosa. Kel pu kel foru di la ki ta dadu mai del, ki ta fladu kel-li, ta fladu kel-la. I nton, i nos kazal la, nos éra kantu, tinha kantu kazal. Mas, ami ruspetada, anos nu ruspetada mas ki tudu kazal ki tenba la na kel na kel kau, na kel. Lé nu ta fla i nau i dipendénsia. Na dipendénsia, la na kel dipendénsia ki no nu ruspetadu más ki tudu jenti di fora sta fla si ih na flana ku flanu la, flana la sin si, na nho fla ma kel-la é kasadu ma kel-la ka kasadu. Pamodi é kel diskutison, é kel konbérsu, é kel fla ma di kunpanheru, é kel Jenti di bokada mi N ka gosta, N ka kriadu ku el, nu ka ta nu ka ten nu ka ta diskuti, nu ka ta papia nada ka sabi ku kunpanheru ke pa kel ke sta djubiu. N ta atxa ma nhos é ka kazadu pabia nhos ka tinha brigas. Sin, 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 sin. Ta fla ma ma na kazal ma ka pode ten gera ku kunpanheru. Nton pur isu ke es ta fla ma Un kazal sta ta senpri aves ku rabolisu kel-li kel-la, ti fora si ta pô mô pa dadji. Si un ómi ta dadji na mudjer, kredu! Es ta fla ma. Nau, nau, ka si. Ale é ka si nau, é ka pa dadji. É pa, ker dizer, modi ki nhos ta ruspeta kunpanheru, modi ki nho nhos ta vive ku kunpanheru. Sin, sin, es é pa si. Es é ka, pur izénplu, mi pa ten géra. Nau, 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 nau. Oh, kel es ta ruspeta, ma ma kazal é bo própi ki é kazal, kazal ki é kazal ki é unidu. É un kazal ki é sen géra. Un kazal ki ka ta ten géra ku kunpanheru, ku diskutison, kel-li, kel-la, kel ki es ta trata ma kel-la ki é kazal. Ma kel ki ta ten ke barudjada moda di otu ta ten mé. É ku diskutison, é kel-li, kel-la, bu ta atxa dja kel es ka ta konsidera ma kel algen mes é kazal. I dja di la ka ta ka ta fla ma kel mes é kazal pamodi di kel-la. Muito obrigado. Ai, Angu. Dja N pâpia ti ki. Má eu não prendi txeu. Na, na, tanbe nho pô-m pâpia tanbe. Tá midjora di un bes. Sim. Eu vou de passagens. Eu, É si, é si. Nen pa ladu di igreja N ka konta nhos. N konta nhos so. Pa ladu di igreja N konta e oji nu ka ta sai di bo. Pa la N sai ma ten ma ten kusas longu, longu. Longu, longu txeu. Longu txeu. Geraba un xerinhu ma. Abo bu bira pratikamenti dentu di igreja. Ma N kexadu di el, N lebadu justisa pa manda pa pô na kadia propi. Kapudu, kapudu. Sin bo dja nu oia mes mesas Jesus ta pirsigil. Nu bo kontanu kes trajetu la. É un kuza ki é duedu, duedu na momentu, má prontu, dja ka pasa ya N ka skese. Dja ka skese txeu. Nau, N ka skese pa N konta. N ka skese stória. Faze pa nu konta pa nu ri, pa nu prende ku el. Pamodi e e kuzê? É subi konsedju. Tudu ki sta mal. I nton kel kuza mal sa ta lastra na kumunidadi. I dipôs i nton ami N ta ferbe, N ta ferbe N ta kre papia. I agora N papia, N papia ma kel kuza ka sta dretu. I donu di kazu atxa ma ki ka sta dretu é mi. Ma tudu kel otu sta normal. Pasaji éra di un ómi grandi kazadu ku un minina, ku un minina. Nton kel pasaji ka staba bunitu. Nton primeru N txoma minina N da konsedju. Minina ka En vez di obi un konsedju ki N da-l, el ba da se mai kexa kuzê ki N fla. Nton, mai tanbe ka kontenti. Ka kontenti purkazu di kel omi ki sa ta papiadu del ku minina. Dipôs N fla si, Tantu ki bo es tanta, kel konbersu fika senpri ta sigidu. Nos nos di di runion di igreja nton nu djunta nos tudu nu fase runion li na zona ka rezulta nada nton minina era un minina dentu di igreja di di kantiku di tudu kusa ali el larga tudu nton e bai go la kaieta agora e bai entra na na grupu la kaieta ku kexa go di zona ku tudu kusa. Dipôs, kantu ki bai goi ba entra la ka la la igreja parokial, N ba ten txiga ta la igreja parokial, N ba fla, E ka pode sta la pamodi ma el staba li, el larga purkazu di kel-la, kel-la. Gora mi sai goi ba entra la. Dipôs, dja e dadu korida. Kantu ki e dadu korida, Mai ku kel omi e djunta e ba kexa di mi. Ba kexa di mi modi kuse kuse ki sa ta pasa ki N fla e rileva so e mi ki fla e mi ki fla lela mi N fladu nton kel ten ki fla-m ta ben ten fla e nton mi N ten nha grandi argen na nha ladu grandi argen na nha ladu. I dipôs nu bai. I dipôs algen ki N tene nha ladu dja ka konbersa ku mi, dja ka mostra-m kuzê ki N pode fla, modi ki N pode fla, modi ki N pode aji. Dja kexadu tistimunha dja ben, mi N bai, nha mai bai, nha tia bai, nos tudu nu bai. Purke ke kuza ki dja baba na runion di no grupu, nton nu bai. Kantu ki nu txiga dentu kasa di justisa. Primeru, ovi ki tinha un irma ki staba a favor di minina i staba kontra mi. I a minina tenia tudu forsa, irma nada ka sabe ka ntende. Omi txiga dentu kasa un bes, ronka, bala, ben li, tra si txapéu i da si vansi, e fla si si. Ami sta xintadu gosi sima katxorinhu na kantu ka. El fla si, Ami nada ka traze-m li. Ami N ben li pa un prenda di lingua. Prenda di lingua? Sin, prenda di lingua. Ele é mole. Eh. Pa prende-m pa pô-m na kadia. Ah, Porque ok. mi ma N ta papia. Ah. Pa da-m mi mesmu, quer dizer, Prenda pa linguara, pa linguaramento. Isso mesmo. Ami fika ketu, N ka ruponde ora ke mi N ka konsedjadu. I nton, i polisia ki staba éra mos, nha primu me, pai di kola. I nton, i utru un polisia di Tarrafal, i dipôs Kantu ki dja dadu dipoimentu, nos ki dja bai dja nu da no dipoimentu dja nu Nton, anha agora ken ki fla nha tudu kel kuza li? N fla e ki fla-m e tal argen, e tal argen ki fla-m, purki jenti ki ta trabadja djuntu ku es, ta sta na strada, na undi ki el rabida e djuntu, e trabadja tudu dia, omi era kapatás di trabadju i minina ta sta na strada i ken ki fla-m tanbe ta staba ta na strada djuntu ku es. Nton ke gentis ta ben go ten fla dja duplikadu. Antu jenti bai ki bada duplikadu. Jenti kantu ki bai ki bada duplikadu minina ka ten nada di fla, ka ruspundi el propi ka fla nada. Mai sai di kabesa fla, Eeh, kel-li N ka peraba, kel-li N ka peraba, an é si, an é si. El dadu se bon xá, se bon imenda. Nu txomadu li na kasa, fladu pa nu bai la go, pa na obi go dipoimentu di kel dia, purke kel dia dja nu ka bai. Dipôs nu bai, nu bai na obi dipoimentu, kantu ki nu bai pulisia fla nos, i i N ben txoma nhos so pa N fla nhos ma kel jenti la, kusa ki nhos odja es ta fase, nhos kala boka nhos, nhos dexa el ketu na se. Ke goi mai go ki mai di minina go ki fla pulisia pa txoma-nu pa rakumenda-nu. Ma nen si nu odja si mininu na ponta rotxa pa nu dexa la pa nu ka fla nada. Ami N fika nha rostu aitu pamodi mi N ka sai si é verdadi N ka odja, mas tanbe ken ki odja kel tudu kel ason, ason é kara bunitu. Ason é kara bunitu. Nton, éra un iskandalu ki staba déntu di igreja. Nos nu pode faze kuza ki nu krê, má nu ten, si nos nu sta na un lugar, nu ta ruspeta. Asi, si nu ka sta la, nu ka sta. Má si nu sta, nu ta ruspeta. Ta Nu da ruspeta. izénplu pa otus ki ta entra. Nu ta, nu ta ruspeta. I un, un ómi grandi tanbê ta fladu la, ómi grandi, kazadu, é sô familiaris tudu, nos é sô un familiar, el i tudu ki nu mora. Nton, dipôs di kel, nu fika ta djobe kunpanheru ku rabu di odju, ku rabu di odju, astanta nu bira tudu amigu otra bes. Nu ka ten kau bai. Tudu ba tera li mé. Tudu é riba tera, tudu é li mé, tudu é so família, é kuzê? Era so pa ka saiba ku kel la. Nau, komu mi dja N bira un bokadinhu dja, nau, nau, N bira dja N ta papia, ma dja N ta papia rezumidu i N ta N ka ta papia faxi. Dja N ta mandadu papia otra ora N ta fla nau, ma ka ta da. Si no bu ta fla verdadi bron, es ka sta. Mi za na praia un bes kantu ki nu ben na kaminhu ben fora kabe ku mi parke ma N bai ma N ka papia ma N ka fla nada. Ka odja ma ka ta da nau. Nau, otu ora é pa fla si ne bo. Nau, bu ta fla sin. Dipôs ki bo N konxe-u, N kustuma ku bo, N sai bo é kenha, N ben, N ta ba ta odja, mi N ka konxe bu prubléma. Bo ta pâpia ki bu konxe prubléma di algen. Ta kumesa ku manda-m pa N pâpia, mi N ka mi N ka konxe prubléma. Ten ki analiza tudu pontu pa sabe reason di É, pa pesoas. bu sabe kuzê bu ta fase. Kuzê bu ta fla. Sen go. É verdadi, é verdadi. Na, mi N ta pâpia sin, mi N ta fla kuza sértu sin, mas bu ten ki ta analiza ki kel-la ki bu pâpia, dja bu sabe responsabiliza ku ki ki bu fla. Ki bu fla. Imajina gosi ku ki jovens nunka kre konsedju, ma ago. É kel-la go, é kel-la go. Ki nu ta oia kuza klaru se bes ta oiadu, nos tu nu ta meste konsedju otu Ten, é. Ma obi go nu ka kre obi. Ka ta kre obi nau, inda ta arma atxa ma ma bu ka debe sta na kel asuntu di konsedju. Mas prontu, mi go N gosta go, N gosta, N gosta di da konsedju mas. Algen ki ta kre oia algen dretu ta da konsedju. Ami mininu dja N toia na kabera ixu li ka meste sabe si é di meu o ka di meu. Dja bu ta ta. Dja mi N sa ta uza pa modi. N ta gosta di dretu mas gosi li. Gosi nu sta na un mundu difisil e pa mi kaba mi dja sta nha bedju li. E pa N Bo da-nu, dja ki na ta fala di konsedju, da minis na kasa un konsedju la. Ke mo ki nu ta fala? Bo fla. Gosi, gosi, eu pode aconselho, você não sabe qual que é o problema. Sim. Sem sabe qual que é o problema para atingir tudo que os outros. Não, a mim não dá. A Não mim pode não as dá. gosi li, que hora que os outros toma de Gosi conselho. quem é que panda? Todo mundo. Todo mundo. Que panda conselho assim? Uhum. Ah. Ah, é. Pode aconselho isso. E olha, aquela hora vou falar de casal. Uhum. E ainda nem nunca ia chegar ali sem si. Ah, bom, você aí me faz aqui casal, que essa da filha você. Plano lá. Casal que a filha para morrer, casal. E aquele que homem faz que mulher quer fazer. É que bem assim. Claro, homem com mulher meio, meio igual. É igual, mas é que tudo custa igual. E depois também, ah, bom, tá falado, homem, se sair para a porta, gosto de que falado, se homem sai para a porta, a mulher sai para a janela. Eu não vou nem encontrar na casa. Tera para fila. Catara. Tera para fila, tera para fila. Tem aquele outro também, que se bogo, se lhe falava um curso, vai ficar sabe. Eu vou responder aquela hora. Deixa passar o momento, o governo responde. Vamos ver, não tinha um catequista que te ensinava nós. Ele falou assim, mas um casal, me bota em boca d'água. Outra vez ele tá falando assim, um casal, é para comer massa. Quer dizer, gosto de marido e a papel com mas eu, mas eu quero responder, eu vou comer massa. Quero responder. Ou, e, você fica com aquele coisa que eu falo, gosto, que se você responde, terá conversa, Uhum. terá rebuliço, e eu não estava mais ali. Você cala, você espera agora. Também você, olha, você que falava a mim, aquela hora, o mori, eu que assim, esse, esse. Lá não está chegando entendimento. Para morrer, aquela hora que tinha raiva, Deus casa quente. do dia filha, assim. Bom também, que aquela hora você entra por parte. E essa um friar que outro quente. Já não está chegando à conclusão. Exatamente. Agora, no momento, tudo tá, responde, se a água está quente, dá ferve. É assim? Exatamente. Então é por isso que casa está fria. Também, e aquele coisa que homem faz também para mulher fazer. Porque homem é fazer, não tem que fazer. Não. Não tem que ter calma, porque nós, para não, é que sou mulher com marido, é que sou. Se, a nós, para não viver com o companheiro, para não dar, é preciso que um, no calma. Assim, no calma para não poder viver com o vizinho próprio. Ou cala, que eu pus aqui, a ver botar flado, ou a ver botar outro. É que, é bom, bala assim, não ouvi falar, um ouvi aquele, um ouvi aquele. Uhum. Antes que nem uma vez que a verdade. Então, tá feitando com isso aqui, eu e para não viver cima por ser. Entende? Porque se nós nunca suporta, é uma coisa de suporta. Nunca suporta. A mulher está falando para suportar o marido, mas no casamento é igual que está falando. Está falando igual. Então, para não suportar o companheiro, está mandado, tem filho para nós querer. E eu na doença ou na morte, para nós e suporta o companheiro, para nós luta o companheiro, para nós pôr crescer na tudo aquele momento, pôr gosta. Se o bate tempo, de gosta. É muito. Tem que suportar. Se você suporta, se você gosta, ou se homem de gosta, olha, você tá filha. E primeiro gosto você é perfeito. Uhum. Não tem que estar cultiva aquela ideia de começo. Sim, primeiro gosto você é perfeito. Se gosto que é perfeito, aquele amor que está contigo. Exato. Que está contigo. Bom, portanto, a mim que ele conta, fla. E, mas já gosto ali não, gosto go. Nunca te pegaram naquele. Não vou Ah, que- tem que que te pega, tem que te pega. Nunca te pegaram, né? Se uma mina amiga, na amiga te pegaram. Tá pegado. Tem um monte, tem um caminho que te pega, cara. E que hora vovó tá falava de, não tá falando de educação. Que vamos que conhecimento da pessoa já lá, já o menino comida, Sim, sim. já. Sim. Então hoje a vovó queria falar um pouco daquele parte espiritual. I sin pamodi abo idukason i asi. Bo ten ki ta nxina mininu ma el ten ki ruspeta argen. Abo primeru bu ta ruspeta argen pa kusa ruspeta Deus. Sin. Porque abo si bu ka ta ruspeta argen ki bu ata odja bu dianti tudu ora, bu ta ruspeta Deus? Kuma ku bu ta ruspeta argen ki bu ka konxe, bu ka ta ruspeta go ken ku ata odja tudu ora, bu ata odja Deus sta tudu na dia. kel argen ku ata odja tudu dia. Deus guarda. Nton, é kel-la. Tanben, i mininu, i txeu kuza di nu mostra mininu é kriason. Bu ten ki txiga na algen grandi pa bu da ruspetu, bu ten ki kunprimenta-l i e ka so algen grandi, bo ruspetu, bo ka ta ruspeta bu kolega nhos. Ami N ka ta ruspeta nha kolega, mi ku el. Esi ki mininu ta labanta, ta ruspeta kunpanheru. Ruspeta é ka so pa nu ruspeta so ken ki sta tamanhu, ken ki sta pikinoti nton go. Kel é pa nu bota pa la. Esi, esi ki nu ta kria ku ruspetu. Djo mi te di ki mimi, Ami N ta pidi algen ruspetu ki ten ki da-m, ma N ta fla klaru. Nen N ka ta sukundi nada, N ta fla mi ruspetu bu ten ki da-m, mi N ta pidi-u ruspetu ti bu da-m, purkê mi N ta ruspeta-u. Óra ki N ruspeta-u, bu ruspeta-m. Ami N ta pidi ruspetu, purkê N ta mostra-u klaru ma bu ten ki ruspeta-m, purkê mi N ta ruspeta-u. Si mi N ka ta faita-u, i mi N ta da-u bu ruspetu ki bu ten, pamodi ki mi bu ka ta da-m? Bu ten ki ta da-m. Bu ten ki ta Mi kel-li é kusa na nha boka di vez en kuandu N ta fla el algen, N ta fla el, eh, rapaz ki txeu ki ta raparudu, ta fla mi ruspetu N ten ki ta dadu purke mi N ta dau. Kela ki N dau é pa bu da. É justu kobra kel ki nu ta da. Enton, pur isu mi N ta kria mininu pa edu pa ser idukadu desdi pikinoti pa ten ruspetu. Yo dimingu di meu ma grandi, nton e. N kria li, yo ben nen ku te disaitu la, ka ta bai sen ka manda, ka ta bai sen mandadu, sen meste la ku telu la sin la pa atxa mininu sa sai, e pa brinka la ku telu, e pa kore la ku telu la, nau, es ta brinka na rua li, es ta kore roda na rua, es ta juga na rua, es ta sta na rua, es sta ku telu ma pa mandadu kusé kusé ke pa fasi. Nton, e kria li ku ses kolega tudu sabi, otu brabu propi na txada, kel dia ten un brabu ki fla-l si, Mos abo e ka so nos ki ta bai pulisia o so nos ki ta bai kadia, nu ten ki ta purgunta. Klaru, klaru, ta fla. Nton, N fla, Juli, nen ka bu liga-l. É inveja di bo ki ia da-l, purke se ka inveja di bo ki ia da-l, fla-l bai tapa e ka fase kusa di ba kadia, purke algen kusa di kadia é bo ki ta fase, si bu ka fase bu ka ta bai. E dipôs é si ki nu ki nu bai. Nton kel dia e sai la kutelu la ku el ta dixi kasa, N ka si kin ki papia ku el pa kutelu la, e si kolega la, ma ne ka kusa di gera go. E dipôs el fla si, E bo, apa merda! Mi xintadu sin, el ta dixi, anti txiga li na kasa li, N fla si, Djobe li, oxi bu da un palabra la kutelu la, ki nunka N ka obi bu daba kel palabra. E, ami kuse ki N fla el, un merda ki bu da la kutelu la sin si, ti oxi N ka obi bu ta fla. El fla, tambi oxi dja bu obi ma bu ka ta obi mas. Nton, pamodi ami si ki N kiriadu. Un palavra N ta daba ki é feiu, nha avó ta. Ta fika na ke? Nau, ka ta seita pa mininu ta da palavra li. Ki faria un diabu. Você lembra nha pai? Si bu fla un diabu li, ta sai di kabesa ku bo ki ka brinkadera. Ta fla si, Bon, gósi gó bu ten ki atxa uma kredu kantu bê pamodi dja bu txoma. Pur isu nu ta fla diabu dipôs nu ta fla kredu. Ka dizer, ba bu purkê dja bu txoma nomi di diabu. Abo gósi, mininu un bês ta rabida pa ta fla si, N ta mata-bu. Ai, N ka ta fla. Ta fladu si na N más. ta lenbra nha irman ben na brinkadera nu Sin, fla, sin. nha pai tra po pa faze-l. Ih. Ki el ta fla, Na un konbersu la na ke brinkadera di Sin, mininu, ma sin. nha pai pa ka xinta-l na obidu nha ku xikoti na mon. Dipôs ku ki nha irma ta fla, mi ka ta fla ma nha pai real ma es Na. palavra eu ka ta ben Nu eduka. ka ta obi, ka ta obi, no, nu ka kriadu ku el li. Nha dona, nha dona ki bu fla un diabu la un yo bu ta e ta ael bu ta e ta txoma mininu bu ruspondel uu kel ora e nho dana e ta fla-bu uu si ta ruspondedu algen uu ma ka pudi ser. É kuse? Ma ka pudi ser e kel-li ninhun e ka kusa ki ta grama pur isu ki N atxa ma minha avó mi éra un mudjer idukadora. Ah. Mo ki si nomi? Pamodi ta txomaba e e ta ruspetaba tudu regra di kriason. Fala si nomi la. Si nomi? É. Maria. Maria kuzê? Maria Mendes Roalo. No, kel otu nomi. Kel otu nomi si era mãe. Si era mãe. Si era mãe. Kel nomi la, nomi sabi. Bu ka ta lenbra si era mãe ki era si nomi. Não, N ta lenbraba. Nomi, nomi poku. Aia, si era mãe. Kel si nomi ki pul mesmu i nhos ki é? Na, kel é nomi, kel é nominhu. Nomi di igreja é Maria Mendes Roalo. Aia, agora go nominhu la ki ta txomadu é si era mãe. Nomi diferenti. Mas edukason é algu ki nu meste djobe. Kredu, edukason kredu, ô edukason gosi di. Fikaba gosi minins ta fla palavras, pais ka ta kuriji. Ka ta kuriji nen ka ta djobe. Ago mininus ta sta ta brinka ta papia un monti kusa, si kre juntu ku mai ku pai, nen bu ka ta odja ta aji, ta fika ketu. Mininu ka ta atxa ma sta dretu. Ta atxa ma sta, izatamenti. Mininu ta atxa ma sta dretu. Tudu ke palavrons ki es ta da la sin si, ami N ta spera pa mai o pai pa Pa txoma atenson dipôs. Pa txoma atenson. Nomi di modi? Li ta madjadu algen. Li é madjada bedju, madjada, madjada Não, ta abo madjadu algen. rapaz ta bin li ta fla, ha, nho kuidadu madjada ta madjadu algen. Ali go es, na, na kel-li go é si. Não, na Kel-li agora é, bu ta obi na zona. Na ma madjada não, madjada ta madjadu algen. Li, li é kau ki omi ta ben, ta sai ku gera na tempu festa, mamai ta sai ku pó di pilon, Arminda ku maxin, Yaya ku. Rivolta di madjada. E, mas un brada ku minha festa ali, sai ku uma criação, um soldado, um oia, mamai, sai ku si pó di pilons. Li na guerra ali batem briga, um soldado, Arminda li di riba, sai na porta ku maxin. Li sin sin num homem ka ta briga. Ma brada poi pé na fresco, dixi rocha, mana força. Ami, ma ya li mulher ki ta manda, li homem ki ta manda. Li, li é mudjer ki ta manda, li ka ten nun omi ki ten sura li. Nhe, bo, abo ku festa di bu kasa, algen ta la di si kasa pa txiga, dja kel ora ten ki ta distrui tudu kusa pa pa algen kore ku el, pa ka meste ki sabe pa ke, e ke barona. Kel-la ta kontise tudu dia. Na, Ma é si mesmo. ma ka pode. Na kel, na kel, na kel rua li, N ka ta lenbra se géras. Dja kustuma tenta sai, ma sempri mulheris li ta txiga ta kala gentis boka ta fla sui ku tetu. Nau, ka ta, Sai ka di ta li. fika nau. E. Nau, ke, ke nu ka ta, ke nu ka ta aseita nau, nu ka ta aseita, ke nu ka ta baxa guarda. Inda tinda pa nu konbersa. Helena. Não, e Assim, como- assim, Já não- já, já N papia txeu ami, N tene kuazi N pode fla 80 anu pa N konbersa tudu kusa ti ki ka. Na, nho sai. Não tá torna Na, nho. Awe nem bu ka dispidi Não, nem hoje- É, Não tá, ami, não tá despidi, não. Não tá deixa resto para depois, vovó. é? Não despidi dele, então não tá deixa, deixa resto para depois, não tá. Não, dja Então, pa contar, oxi dja sta bon. Oxi já está bom. sim. Ma dun ora, ma, e, aba N djobe pa no. Você, duas ora. Não, ainda duas horas cada não. Não, ma ka ta fai ta 90 txeu. minutos que não tem. Não fica, não. Txê. Uma hora e meia. Nhos é runhu pra. Bom que ele pa Uma hora De e meia. graça ka ta fika. Não, ka ta Dja nho paga Zé. Paga ku Zé. Na, na, minda, minda, na, minda ki fika di, na, ami, inda é só mi ki faz, inda, inda, anho Então, nada, que nho, nós conversa Yo. com o vovô. ah, mocinho que Então, a nho- canheta já no li. Ah, Mulher, liga a mulher o microfone, né? Amor fichado que não for a mulher que não cara. Pessoal, kel inda ke nos konversa ku vovô, nhos subscreve na kanal, nhos ba odja konversa, nhos sigi konselhu nos vovô, nos gentis grandi. Nu sta djuntu. Tchau! Da pa duru. União, uni, união, uni, um só.